cyfnod. A dyma'r gil wobr, Ifan Phillips, mae hon yn hyfer eithriadol, hyfer pedigree dyna. Odi, fi wedi gweld tipyn o hon allan dros yr ha a wedi dilyn ni a wedi dweud wrth Ifan, mae gen i ti anifol neis fyna. A mae'n neis bod yn bir hefyd, yn ymwysyn. So mae'n heiddi arwerthiant da, Ifan, achos mae wedi bod yn gyson yn arddangos fan hyn bob blwyddyn. Mae'n fachgen sy'n deall i waith ac yn gallu cyflwyno nhw ac yn cyn iawn. Odi. Gair bach, mae gen i gyfrinach bach i weid fel chi'n ôl. Wedi clywed falle bod y cigydd Rob Ratri yn mynd ar ôl hon. Ges i air o'r yn gynharach. Mae e wedi cymryd ffansi ati, so falle mae trigolion Aberystwyth geith o flaith o flasu hon. Pwy o wir, dyna fe Rob Ratri fo, Hugh Evans o Tregaron. Y cigydd wrth gwrs, a mae Hugh yn ddyn busnes. Hugh gyda. Hugh a Rob, Steffan y mab tu ôl i Rob yna. Dyn nhw ddim fewn ar hyn o bryd, ond chi byth yn gwybod. 2,500 yw i. Mae'n chep yna. Mae'n dda i gweld bwcheriad lleol yn cefnogi cynefwyr lleol, yn dwi? Mor bwysig, mor bwysig. Ti wedi gwneud e dros y blynyddoedd? Wedi gwneud e dipyn dros y blynyddoedd, ydw. Mae'n neis gael rhywun arall i cymryd i le a nile. Mae'n 4,000. 4,500. Mae'n gwerthu'n dda. Pwy sy'n fewn ty bed? Mae'n anodd gweld ar un o bryd. Dwi'n meddwl bod Mr Webster fewn. 4,500. Pedigree heifer like that, ladies and gentlemen, we've got to keep that in. Mae'n pedigree. Ddim wedi gwerthu'n anffodus. Ddim wedi cyrraedd y nod o'r angen yn anffodus, ond mae'n werth i'w chadw i fagu wrth i'n dwi. Odi, mae'n gweud gwir, mae'n werth yn ôl y pedigree, fydde werth i 5,000 ar agor i'w iagu, twel. Wyt ti Dylan yn deall y job yna'n iawn, ydw? Wel, mae'n bosib iddyn nhw i fflysio i hyd yn oed at darw sy'n eithriadol y gigog, a bydden nhw'n ôl yma mewn blwyddyn i ddwy, a merched a meibion i ddweud. Yn union. Mewn gair te, Arwyn a Dylana, sut fyddech chi'n disgrifio'r pris eleni yn yr arwerthiant? Wel, ar hyn o bryd bendigedig. A sy'n ni byth a gweud i well mor y teg, maen nhw wedi... Wy'n gwybod gwerthodd y ci wobr ddim, ond mae rhaid ti roed pedigree value ar honno mwy na value cig y gweud gwir. Ond o ran y Supreme, wel, briliant. Mae'n neis i weld y pris uchel na, ond mae angen i'r arddangoswyr eraill i gael tred, ym mwysyn. So, gobeithio allan nhw fel gwerthu na. Tred mlaen nawr ar y rest y gwertheg, ynddo? Croes i bysedd. Arwyn, diolch yn fawr iawn am ymuno ni. Dylana chi therin môr. Mae wedi bod yn hyfryd i gael eich cwmni chi yma ar gyfer yr arwerthiant. A dyna ni, 10,800 o pris y pencampwraig eleni. Rizzo wedi cael ei gwerthu i'r cigydd Mark Webster. A cyffro'r ocsiwn yma ynghylch y gwertheg yn parhau am oriau i ddod. A gewn ni am egwyl fer.